Terima kasih banyak sudah datang ke podcast, padahal kita malu. Sama, kita le malu. Sama-sama malu. Apakah kita berdua saling suka? Ngana kenal dengan game apa itu di warnet? Oh, dulu sih kita pertama kali tahu game PB sih, pertama kali tahu. PB? PB. Bocah-bocah PB. Apa kata? Point Blank. Point Blank. Oh, berarti ngana sampe-sampe subuh itu? Nyanda sih. Nyanda? Cuma nda ya sekolah dang, langsung pi warnet. Oh, aduh. Sin sukses tuh kampung ini diajarkan bahwa janganlah sekolah. Nyanda, nyanda ada yang Oh, nyanda, nyanda, oh, nyanda. Nyanda. Turnamen pertama yang ngana ikut itu apa? Kamu masih ingat? Ada, Dota, Dota. Dota, turnamen Dota. Di? Di mana ya? Di Venom, so, kalau nggak salah. Di daerah sini? Di Manado. Di Manado? Juara nda? Juara. Depe anggota tim ngana masih hafal nda sapa-sapa? Depe anggota tim orang-orang Bitung torang kwa. Orang-orang Bitung? Bukan DJ-DJ? Biasanya kan orang Bitung kan DJ-DJ. Biasanya anak kawanua kalau di rantau itu ada depe perkumpulan, Ada. ja bakumpul. Ngoni antar pro player baku kumpul di sana? Ada. Duh, duh, duh. Bagate, no? Bagate. Bagate. Bagate? Yang Manado, Manado, Manado sih bagate samua sih torang. Manado, Manado samua bagate, tapi bagate yang santai toh. Iyo, santai-santai. Sampe mabo, no? Sampe kapan suka ngana mo jadi pro player sebenarnya? Kalau ngana Sampe Mobile Legend tutup. Kalau ngana? Iya. Iya sih. Kita kalau jadi ngana, Sin, sampe Mobile Legend tutup, sampe Moonton bawa angka koperasi mo beking. Ada depe buyback, buyback lah. Iyo, buyback kong rumit, Kak, kalau Dota. Kan banyak depe faktor Moonton. Dan kan kalau Mobile Legend kan paling kan ngoni kan so pelajari begini, begini, begini. Depe buff mau begini, bla, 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 ya toh. Boleh tapi bahasa. Iya, pro player ini bukan di sini, kan mesti bahasa mesti tinggi. Jadi sini bagaimana? Sehat-sehat, Bapak? Everybody sing a song, do da, do da. Well, everybody sing a song, oh do do da day. Everybody sing a song, do da, do da. Well, everybody sing a song, oh do do da day. Oh do da day, oh do do da day. Well, everybody sing a song, oh do do da day. Oh do do da day. Oke, Yesaya Omega Armando Wowiling is in the house. Sadap sekali. Ini suatu kehormatan ini, kedatangan centang biru pertama di Posa, Podcast Orang Susah. Tepuk tangan. Ada dang, Valen dang, Valen dang, tara lia sudah. Oh, kedua, kedua, kedua. Ini yang pertama, ini yang stay di luar, ya kan? Ini buat kalian yang tidak tahu, dia known as pro player Mobile Legend yang sudah, oh, sampai di kancah dunia. Ini memang bapa sombayang tolong. Ini memang baapi-api. Mar pernah untung. Biar nya pernah untung, mar baapi-api, Sin. Jadi di sini torang mo coba podcast deng dia, tanya-tanya, dan memang ini suatu kehormatan for kita, Bung. Jadi terima kasih banyak sudah datang ke podcast, padahal kita malu. Sama, kita le malu. Malu, sama-sama malu. Apakah kita berdua saling suka? Oke. Ndo, nama panggilan apa, Nando? Kalau orang hari-hari ini? Kalau orang yang dekat, Nando? Nando, oh iya. Ndo, mo tanya dang pa ngana. Bagaimana? Ngana ini ngana asal dari kota mana so sebenarnya? Bitung, Bitung. Bitung. Ngana kelahiran 2 Desember, ini yang kita baca 2 Desember tahun 98. 98. Iya. Berarti ngana di Bitung sekolah, lahir di Bitung? Iya, lahir di Bitung. TK, SD di sana? Iya, di sana. Pindah-pindah sih, pindah Bitung Manado, Bitung Manado. Bitung Manado, pindah-pindah tugas orang tua, pindah-pindah nakal ya? Salah satunya begitu sih. Oh, salah satunya begitu ya? Iya. Ah, coba cerita-cerita dulu, Kak. Ngana kan di dunia game. Game mobile sekarang toh. Dulu ngana tertarik dengan game apa? Kalau dulu, kalau misalnya kita PS1, kita bermain. Oh, kalau sama kata orang mulai dari PS lah. Ah, ngana dari PS lah? PS atau PS. Ah, baru dapat veto nda? Kalau main PS nyanda sih, nyanda pemarah sih kalau PS. Nyanda pemarah? Oh, abis main PS? Nah, baru pindah warnet. Warnet? Ngana kenal dengan game apa itu di warnet? Kalau dulu sih kita pertama kali tahu game PB sih, pertama kali tahu. PB? PB. Bocah-bocah PB. Apa kata? Point Blank. Point Blank. Oh, berarti ngana sampe-sampe subuh itu? Nyanda sih. Nyanda? Cuma nda ya sekolah dang, langsung pi warnet. Oh, aduh. Sin sukses tu kampung ini diajarkan bahwa janganlah sekolah. Nyanda, nyanda ada yang Oh, nyanda, nyanda, oh, nyanda ada. Jadi ngana jadi jarang sekolah waktu itu? Ya, jarang sekolah mar tetap sampe lulus no katu. Tetap ngana, oh, tetap bertanggung jawab terhadap depe pendidikan, memang. Walaupun pindah-pindah, eh. Walaupun pindah-pindah, tapi ngana tetap masih bertanggung jawab, kase lulus sampe sekolah. Oh, memang. Jadi contoh juga. Jadi, yang anak-anak di luar sana, dia so se tunjung depe video ni, video ini pa depe papa, kong, "Kenapa ya, papa, kakak sih, anak sekolah itu, baapi-api, eh, lulus." Jadi, ngana pindah-pindah sekolah, SMP, SMA le pindah-pindah sekolah? Pindah, pokoknya sampe lulus pindah-pindah pokoknya. Kau sudah membayangkan ngana pe papa pe saki kapala, rumah atur pa ngana. Nyanda sih, dia saki kapala sih, tapi mama yang ja urus-urus pa kita terus dang. Oh, jadi ngana kenal Dota? Dota. PB dulu baru Dota. PB dulu baru Dota? Itu memang hari-hari itu, Cok? Hari-hari. Tiap hari? Tiap hari, no. Nyanda ada waktu pegang buku, ngana? Nyanda ada. Astaga. Ini memang gamer parah ini. Gamer. Jadi, tiap hari pegang keyboard deng mouse, bermain, bermain. Bermain, bermain. Nah, kita mau tanya pa ngana, cuy. Turnamen pertama yang ngana ikut itu apa? Ngana masih ingat? Ada. Dota, Dota. Dota, turnamen Dota? Di? Di mana ya? Di Venom, so, kalau nggak salah. Di daerah sini? Di Manado. Di Manado? Juara nda? Juara. Depe anggota tim ngana masih hafal nda sapa-sapa? Depe anggota tim orang-orang Bitung torang kwa. Orang-orang Bitung? Bukan DJ-DJ? Biasanya kan orang Bitung kan DJ-DJ. Bukan DJ-DJ. Jadi, ngana teman-teman orang-orang Bitung iko tu turnamen itu? Iya. Oh, jadi ngana pertama ngana so iko turnamen Dota. Berapa kali ngana iko turnamen Dota? Oh, banyak. Banyak? Waduh, berarti memang so pengalaman dari dunia game, dari komputer memang so pengalaman. Awal ngana di Mobile Legend? Awal Mobile Legend, bagaimana? Awal dari apa ini? Iyo, awal ngana kenal tu game itu, kiapa ngana boleh sampe serius di game itu? Karena apa ya? Pokoknya kita ada bermain Dota itu kalah-kalah dang. Oh, kalah-kalah. Kalah-kalah bermain, main rank begitu, kalah-kalah to. Kong tamang bapangge pi apa, pi kafe bagitu. Pi kafe, ha. Manja bermain ML. Ta bermain, no? Iya, karena kan kalau main ML kan lebih leluasa kan, karena boleh di kafe. Kan kalau main Dota kan ngana musti ada PC. Musti ba, sudah itu PC dang ba sewa dan lain-lain. Iya, ngana musti sewa. Lebih mahal dang. Ah, kong ngana tes main Mobile Legends. Tes. Tes pertama, ih, rupa sadap no ja bermain ML. De besok sudah ta bermain ulang, Bermain ulang. Ta so bermain Dota. So nyanda, so lapas itu samua? Nyanda lapas sih. Cuma dang so jadi jarang na bermain Dota dang. Kong main-main no. Main-main sampe tagantong. Sampe tagantong, main terus. Main terus. Sampe jadi pro player yang ini. Sampe jadi pro player no. Nah, itu kan sampe jadi pro player kan su talanggar balumpa jauh. Tapi masih lama, depe proses. Iya, lama. Proses kan lama. Nyanda mungkin tuh instan. Berarti ngana iko-iko turnamen Mobile Legend dulu sini? Iko. Iko dulu turnamen Mobile Legend. Awalnya itu ngana pe tim apa? Ngana masih ingat nama tim? Boleh nda mo cumu sini ngana pe nama tim? Atau lupa, apa kali itu? Apa tuh nama tim? Apa? Bukan ZTH, oh iyo, kita deng dorang. ZTH, ZTH. ZTH. Anak-anak mana itu depe anggota? Kalau Bitung sih cuman kita deng itu, deng Glenn. Ngana deng Glenn. Oh, depe sisa orang Manado. Orang Manado begitu. ZTH, berarti ngana iko turnamen, bermain-bermain. Abis itu, ngana pindah tim nda di Manado? Pindah tim sih, nanti kalau so jago baru pindah tim. Nanti so jago? Iya, nanti so jago. Hero apa yang ngana pake pertama? Yang ngana rasa jago ngana pake tu hero? Pertama Irithel, Irithel. Irithel. Kita nih tahu tu Irithel pe nama, mana? RMM, RMM. Mirana, Mirana, Mirana. Oh, Mirana. Mirana. Oh, Mirana, Mirana kita tahu. Oh, pake Irithel dulu ya. Berarti ngana dari ZTH itu, setelah itu ngana iko-iko lomba deng ZTH. Iya. Dapat juara? Ada mar juara tiga bagitu. Aduh. Nda juara satu. Soalnya tu lawang ni Manado jago-jago. Jago-jago. Jadi, nyanda, yang bikin ngana jago itu karena apa? Karena ngana belum pernah juara. Iya sih. Jadi ngana mencoba untuk belajar, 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 mau coba jadi lebih jago tuh. Abis ZTH ngana pindah ke? Abis ZTH kita pindah di Celsius. Ih, toko baju. Ada tu tong pe tim apa? Situ, situ, Celsius, ya. Celsius. Oh, berarti ngana pindah, berarti ngana cuma bertahan berapa bulan di setiap tim? Oh, nyanda. Bulan atau tahun? Oh, lama. Lama, ya? Lama. Berarti dari ZTH itu pindah Celsius. Nda, bukan, bukan, bukan Celsius. Apa katu? Atau Time Clock, kwa. Itu Time Clock. Deng Nooni. Oh, deng Nooni. Oh. Pertama dari ZTH, baru deng Nooni. Senyum, senyum Oni ini. Hah? Ada Oni yang kripto. Oni kripto. Berarti di sana, oh, ngana deng dorang juara-juara? Iko lomba lagi? Juara, juara mar, juara satu cuman satu kali sih. Juara satu cuma satu kali, sisanya? Juara dua, juara tiga, juara dua. Nah, awalnya ngana sampe ke tanah Jawa itu bagaimana? Oh, itu kita so pindah di tim paling kuat di Manado. Tim apa depe nama waktu itu? Itu tuh Celsius, no? Oh, itu, oh, dari Celsius itu. Karena ngoni iko lomba kelas nasional. Oh, torang di Manado ini so nya se iko lomba. Pada waktu itu? 2000 berapa itu kira-kira? 2018 tuh. Iya, 18. 2018. Wah, 2018 ngana so iko-iko lomba, ya? 18 atau 19? 18 sih, kalau nggak salah. Kong? Kong so dang nya kala-kala torang di Manado. Nya kala-kala? Kala-kala sama sekali. Juara satu terus? Juara satu terus. Baapi-api, ya, memang juara satu terus. Nah, dilirik oleh tim? Sebenarnya bukan dilirik, torang iko turnamen online. Iko turnamen online, jarak jauh. Kong torang sedang di turnamen online itu, tong pe musuh jago-jago dang. Kong torang bermain di Bitung yang jaringan pe jahat ni, kong torang boleh mo juara. Yang depe ping berapa? Ya, Pak, waktu itu bermain paling 70, 80 bagitu. Astaga, itu dorang pe hero so balangka dua kali, torang pe hero baru satu kali balangka itu kan. Juara? Juara. Bapa sombayang memang dengan jaringan yang Makanya torang pas pi Jakarta itu, langsung lebih gila torang pas. Oh iyo, karena kan bermain di ping basar, so jago. Dari Celsius, so juara-juara, baru iko turnamen online. Online. Nah, turnamen online apa itu? Turnamen online, pokoknya tu tim Star X ada backing. Oh, 2018 itu? Iyo. Depe lawang jago-jago samua? Jago-jago. Kong ngoni rako samua itu? Tong bantai samua. Ngoni bantai samua. Tong bantai samua. Nggak kase napas memang. So, berarti kalau dia bilang nya kase napas, berarti nya ada nat. Ngoni bantai samua? Bantai samua. Nah, setelah itu? Setelah itu, dorang langsung suruh berangkat tuh, torang ke Jakarta. Samua? Iyo, lima orang. Lima orang. Ke Jakarta, baru? Sudah no, tinggal no di sana no. Untuk iko-iko turnamen lokal di sana? Untuk turnamen iko MPL ke, iko apa, pokoknya samua turnamen iko. Nah, setelah itu kan berarti ngoni sampe di Jakarta, iko lomba. Nah, abis itu ngana pindah tim lain ndak sebelum ngana ka RRQ? Ndak. Di Star X baru pi RRQ, no? Oh, dari Celsius baru ngana pindah Star X? Mar tu dari Celsius itu torang no tu lima orang di Star X. Oh, jadi cuma ganti nama. Anggota masih tetap sama. Masih sama. Oh, orang-orang itu yang masih, apa, orang-orang yang sama, ganti nama jadi Star X. Iya. Star X itu ada prestasi ndak yang ngana bikin di Star X? Oh, ada. Torang da juara di Bali dang. Di Bali? Di Bali, iyo. Juara satu? Juara satu. Tu tong pe lawang tu di Bali itu, yang tu Donki, One. Oh, dorang-dorang itu, M1, M1? Ngoni rako lagi? Ngoni rako. Ngoni rako, eh? Mar waktu itu bukan tu M1, cuman tu Donki deng One, no. Oh, sama. Dari satu Jonathan Liandi, tu Emperor. Oh, iya, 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 iya. Tu sekarang so ja ba podcast lagi, no, sama. Iya, sekarang so ja ba podcast. Dorang, no, itu. Baru ngoni juara satu di sana? Barulah, baru dilirik RRQ. Ndak juga, belum. Belum lagi? Belum, masih lama perjalanan itu. Oh, lama itu? Ah, coba, coba kak cerita dang, coba. Bagaimana? Abis itu, baru torang iko ada Piala Presiden. Ah, Piala Presiden. Piala Presiden torang cuma lolos mar nanda maso playoff dang. Baru RRQ da lirik kok mungkin pas waktu MPL season 3 itu. MPL season 3? Iya. Oke. Season 3. Ah, mungkin dari situ sih, dari situ so dorang lirik. Maksudnya lia, oh, nih satu ini rupa bajingan, ya kan, dong tarik apa, karena langsung dikontrak waktu itu? Belum? Nda, dorang cuman da chat tuh tanya no, masuk RRQ nda? Ah, kong ngana bilang, oh, mungkin nyanda. Ya mungkin nyanda. So ta pe cita-cita itu. So ta pe cita-cita itu, Cok. Ya mungkin nyanda, ya. Jadi, ta langsung bilang dari tamang-tamang, no, teman ta so mo pi RRQ kita. Ngana izin pa dorang, kan? Oh, iya. Berarti ngana join di season ke berapa itu? Empat. Empat. Ngana langsung masuk tim inti? Langsung tim inti. Season 4 itu? Iya. Season 4 juara nda ngoni itu? Nda, di awal? Cuma juara dua. Juara dua? Baru ngoni bagi lima enam, kan? Iya. Lima enam. Api-api kita ada bauni depe mic check itu. 40 menit, kita ada bauni samua sini. Kita cuma cari yang ada ngana, kita stop, kita screenshot. Kan ini season 5, season 6 kan memang ada kita season 5, season 6. Iyo, no? Ya ada, ada, no, memang. Kita screenshot, ya, gitu. Bangga sekali kita. Sulut Manado ini, api-api. Mar, ini yang kita mau tanya pa ngana. Kehidupan pro player. Toh? Pro player di RRQ. Yang torang, kita sendiri cuma lia depe GH, oh, GH begini, masuk begini, begini, begini. Ngoni pe kehidupan bagaimana, suka sebenarnya diatur kah? Jam bangun, jam makan? Jam makan terserah, nggak Makan terserah? Terserah. Kalau bangun? Bangun ada jam bangun. Pokoknya yang boleh lewat dari jam 11. Siang? Iya. Baru apa lagi ketentuan-ketentuan dalam satu hari itu? Ya, satu hari habis bangun, ya paling pemanasan dulu, main-main biasa dulu, baru latihan. Bermain biasa ini? Push rank biasa. Baru pas depe jam 1 atau jam 2, baru latihan, no. Jam 1, jam 2 latihan, kong? Latihan, sudah latihan sampai malam, paling sampai jam 10. Udah tiap hari begitu, tiap hari, no. Tiap hari? Jadi boleh berapa jam ngoni bermain ni barang ini? Pokoknya pas baru bangun so bermain, no. Setiap hari? Iya, tiap hari. Memang so tantu jago, tiap hari da bangana di barang ini, Tuhan ampun. Itu so termasuk deng streaming? Streaming kalau misalkan so kelar latihan, no? Kelar latihan samua. Baru streaming. Mangada ulang lagi tu game itu? Mangada ulang. Tetap begitu. Cuma deng tu game itu jo, no, tiap hari. Cuma tu game itu setiap hari? Tiap hari. Mau hari libur, tetap bermain tetap. Bermain tetap? Tapi kalau misalnya ada MPL bermain di sana, pa depe tampa? Iya, no. Sebelum pa depe tampa, torang tetap latihan dulu dari. Latihan dulu lagi? Oh, latihan dulu. Selama tiap ada MPL setengah tahun itu, emang bermain terus. Bermain terus? Bermain terus. Entah itu latihan, entah itu cuma main biasa, iya, tetap pemanasan. Sama, tetap bermain. Berarti memang pa ngoni pe nalar otak ini memang so Mobile Legend. Memang Mobile Legend, memang so ada laeng. Ngana nyanda rasa muntah di lia Mobile Legend terus? Nyanda. Nyanda. Doi ja dapa. Betul sih, kita lia jadi ngana, ampun. Kita haga tu Mobile Legend. Sampe kita tua sih. Iya, asal lagi biking dapa doi to. Iya sih, betul, betul, betul. Nah, ngana cuy jaga live di mana katu ngana? Di Nimo, no. Di Nimo. Nimo, iya, Nimo kan dia kase gift-gift kan begitu kan? Sebenarnya sih gift kok cuma bonus kok itu, Pak. Gift cuma bonus. Mar so ada target dang to di Nimo. Oh, ini per jam, berapa jam minimal? Satu bulan itu ada yang 70 jam, ada yang 80 jam. Oh, sadiki. Sadiki 80 jam. Satu hari live ya 2, 3, 4 jam lah satu hari. Iya, 3, 4 jam. Kalau ngana cicil pagi 2 jam, malam 2 jam. Nah, bagitu no, kalau sementara jadi pro player, bagitu no, ja cicil. Iyo, bagi pintar-pintar atur waktu kan. Jadi pagi ngana 2 jam. Pas kelar latihan. Kelar latihan bagi orang 2 jam. Iya. Berarti memang nyanda ada waktu sebenarnya mau pulang. Nyanda ada. Kan? Nyanda ada. Nyanda ada waktu mau pulang. Kalau mau pulang ya tunggu kelar MPL, itu pun paling kalau mau pulang cuman paling 1 minggu. Berapa kali ganti HP dalam satu season? Tergantung sih, kalau misalkan MPL menyediakan HP ini, pakai ini main, torang main itu HP. Oh, tergantung sponsor dari MPL itu kan? Iya. Tapi kalau so kelas RRQ kan dapa kase HP itu, dapa kase. Dapa kase, mar kalau ngana se rusak? Nah, dapa kase sih, dapa se pinjam. Yang kase rusak, tapi HP ta beli sandiri. Oh, yang tu hari, oh iya. Masa ta mo se rusak dong pe HP? Betul. Eh, tu hari kiapa tu? Ih, kita ada boleh di YouTube, Cok. Dia banting-banting HP, bayangkan, Bu, anjing. Ada orang tanya, berupa teks. Bilang, "Itu kiapa, cuy?" Ngana coba cerita dulu, Kak. Boleh? Boleh nggak cerita? Boleh. Ah, ini eksklusif ini. Eksklusif. Eksklusif. Di pos, pos itu udah susah. Bagaimana, Bapak Sin? Gimana bagitu, no, kan? Gara-gara dong so se sebar sebelum kita pe mau dang depe hari H, mar dong so se sebar dari hari-hari jauh. Kembali. Jadi so nyanda rupa surprise bagitu dang. Oh iyo, ngana suka kan ada depe efek surprise begitu, kayak orang-orang langsung tahu, "Wih, oh, iya, dia menikah ini." Tiba-tiba orang langsung kawin begitu. Ini gara-gara vendor ini. Ini telanggar gatal, mo suka ada portofolio ini. Padahal so bilang, padahal jangan. So bilang. Sana tadi tamang-tamang saja yang apa katu, pagar bagus. Ah, pagar bagus, iya. Dorang tu so suka sekali mo story itu. Cuma nyanda dorang tang. Iyo, ngana bilang jangan. Jangan, dulu, boleh. Sampe hari H. Sampe so depe hari H baru ngoni upload, terserah ngoni mo upload depe apa ke. Oh. Terserah. Jadi makanya dari itu kan langsung nggak tahan sampe emosi kan, privasi orang kan, orang-orang privasi kan. Toh. Iya, betul, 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 betul. Makanya. Soalnya kita lihat tuh ada tamang tuh orang Alter Ego dang. Dia tuh ada kaweng tuh pas dapa tahu memang pas so depe langsung depe hari H. Jadi memang orang-orang lihat, wih. Ah, takaget tiba-tiba so kaweng. Kalau ini masa baru depe foto. Jadi orang so HWD, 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 so nyanda asik. Iyo, so nyanda asik, kong kage-kage, kage nyanda terus tu kaweng, kong so se selamat, kan sama pi tau. Itu deh, toh. Tunggu, ka belakang gitu tuh, ka belakang itu cuma ya biasa lah, batu sandungan kecil sebelum pernikahan kan biasa toh. Biasa. Nah, so kaweng ini. Sama-sama ini bapak-bapak ini. Bapak-bapak. Ih, bapak-bapak. Kita anak satu, ngana cuy? Satu. Umur berapa kecil? So, orang tua pe cerita. Umur berapa kecil? 8 bulan. 8 bulan. Wih, tapi kecil 1 tahun 4 bulan tahun ini. Apa, bulan ini. Bagaimana ngana ja imunisasi? Ada? Baru nyanda, ngana pasti alami apa yang kita alami. Ngana pe mai itu apa, history YouTube, cara menyuap bayi 8 bulan, toh. Cara vitamin bayi, mana apa gitu, toh? Nyanda, eh. Oh, nyanda, oh, nyanda, oh, nyanda. Berarti cuma tema itu. Wah, sorry, sayang. Mar nintau tahu, mar nintau tahu kita, nintau tahu. Oh, nintau, nintau tahu, oh, iya. Ngana tinggal di GH ini sekarang, coy? Atau? Apart. Apart sekarang? Oh, karena ada rehat, kang? Ada rehat. Nah, pro player jaga rehat, kita jaga baca sih memang rupa kayak di PUBG kan Ryzen itu rehat. Kalau ada di EVOS, EVOS Darkness itu rehat. Nah, ngana pro player itu bagaimana? Kiapa sampai rehat? Ya, maksudnya? Mungkin agak capek sih sebenarnya. Oh, lalah. Lalah. Iyo, memang betul ya, sama yang kembali lagi yang ngana bilang sih, ngana musti mangala itu game terus. Tambah tuh so ada keluarga tuh sekarang. Oh iyo, bagi waktu setengah mati, cuk, betul. Sekarang saja kita ta pe anak baru lahir, waktu itu baru 2 hari, ta so se tinggal, ta so pi MPL. MPL. Bale-bale, ta pe anak so pai. Bale-bale, kapan ta pe anak so tambah cerita, ya? So, nyanda, sebenarnya so tu hari tadi masih baru lahir, ta bale so 6 bulan, so 5 bulan, 6 bulan. Iya sih, memang. Kalau kita iko ulang, bale-bale so tambah cerita, kage so tau depe sebe sapa ini. Dia sering tau depe sebe. Jadi, apa itu salah satu alasan mungkin ngana rehat itu, lalah. Mo lia anak lagi, masih kacili kan? Iya. Deng kase kesempatan pa tu Skylar itu, no. Oh, ngana kase kesempatan pa Skylar? Soalnya dia kalau waktu ada kita di MPL, ta sementara waktu da iko, dia bermain nda tabuka. Oh, karena ada saingan dang deng kita dang. Jam main sadiki. Jadi dia bermain tuh nda lepas dia main. Makanya dia waktu season 8 itu dia nda ja main toh dia. Oh, iya, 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 iya. Karena dia memang ya belum pantas dia waktu itu. Belum pantas. Belum pantas dia waktu itu. Sekarang? Sekarang, oh, so jago. So jago, wes. So, depe jam terbang so banyak. So main-main terus. Kita lia depe Beatrix, bapa sombayang, ih, baapi-api. Beatrix, nggak tahu Beatrix, nama-nama mama tahun 80, Beatrix. Beatrix. Jadi ngana salah satunya kasih kesempatan pa Skylar. Iya. Eh, Skylar, tong dua biar nya baku kanal Skylar, mar. Kalau datang mana dulu, kamari kok bercerita. Iya, boleh, pang, boleh. Cuma kok dia kok jarang pulang dia, no. Jarang pulang? Jarang pulang. Ah, dia so nyanda inga so depe itu tanah mungkin kelahiran, mungkin. Kalau tu Kiboy, ada tu Kiboy. Oh, mar ngoni tunggu, perkumpulan biasanya anak kawanua kalau di rantau itu ada depe perkumpulan. Ada. Ja bakumpul. Ngoni antar pro player baku kumpul di sana? Ada. Duh, duh, duh. Bagate, no? Bagate. Bagate. Bagate? Yang Manado-Manado sih bagate samua sih, torang. Manado-Manado samua, bagate, tapi bagate yang santai, toh. Iyo, santai-santai. Sampe mabo, no? Mar kan ngoni pe perkumpulan cuma antar anak-anak Mobile Legend atau antar anak-anak PUBG le ada? Anak Mobile Legend sih. Oh, cuma Mobile Legend. Tapi kan anak-anak PUBG kan tuh ada kan tuh yang dari kawanua, nah, mungkin so nyanda baku kanal. Nyanda baku kanal sih, iya, mungkin. Betul. Di RRQ itu apa yang ngana so capai, Cok, di RRQ? Baru piala-piala apa ya? Piala MPL dua kali deng MPLI, no? MPL dua kali. Deng MPLI. Deng MPLI. Iya. Kalau kelas dunia itu apa depe liga pe namanya? M World, M World. M World. Itu ngana sampe di juara keberapa tuh? M1 kedua. M1 juara dua. M3 ketiga. Eh, M1 kedua, M2 ketiga. M2 ketiga. Kong yang baru-baru ini keenam. Baru-baru ini keenam. Indonesia memang cacat sekali nih tahun ini, M3 ini dia. RRQ keenam, Onic ke-12. Mar ngana memang kalau so maso di kelas dunia, namanya so maso jo, itu so jago sekali, Cok. Sungguh mati, kelas dunia itu. Kalau orang EVOS bilang, dorang so juara, torang belum. Oh, ada sentimental begitu di sana, ya? Jadi mau nda mau musti Musti juara ini. Juara, musti supaya juara. Soalnya ada tu ja bahas-bahas sejarah bagitu dang. Iya, betul. Iya kan, biasa kan kalau di kolom komentar kan so ada banyak sekali guru sejarah. Iya. Kalaupun ngoni mau untung misalnya di penyisihan MPL begini kan, guru sejarah. Oh. Dan memang ada cita-cita berikut harus M World itu kan mau dapat? Kalau boleh sih. Kalau boleh. Kalau boleh. Kalau masih ada waktu. Sampai kapan suka ngana mau jadi pro player sebenarnya? Kalau ngana mau Sampai Mobile Legend tutup. Kalau ngana? Iya. Iya sih. Kita kalau jadi ngana sih, sampai Mobile Legend tutup, sampai Moonton bawa angka koperasi mau beking. Iya, yang penting kan tuh tetap konsisten no, main-main terus no, jangan sampai lupa deng tu game. Oh, iya. Soalnya kalau bantar kalau torang so biong bermain, itu bisa ja bikin mati karir le to. Iya sih, kan banyak le kan player-player lain yang mati karir. Banyak, banyak, banyak. Banyak kan. Banyak pro player mati karir tuh dia. Paling yang seangkatan dengan ngana, paling ada yang so nyanda. Ada. Cuma nggak bisa sebut lah. Iya, nggak bisa sebut depe nama. Iya. Sebut jo Oppo kan. Oppo kita so mati karir dari Zoom. Masalahnya sayang kalau mati karir begitu, so nyanda ada tim mau terima. Oh ya? Iyo. Walaupun torang mau latihan-latihan ulang? Nah, nda ada dong, so mau terima dong, so tahu. Oh. Ngana ni bagini, ngana bodoh, ngana begini. Oh, ini jadi pelajaran for ngoni lah yang pro player, pro player muda. Jadi kalau misalkan ngoni mau masuk pro player, kalau misalnya belum betul-betul jago, mending jangan. Mending nya usah. Nya usah. Musti jago dulu. Sampai jago sekali baru. Oh, dengar. Masalahnya kalau sampai dapat se keluar dari e-sport, aduh, sudah. Turun karir jauh itu kalau so dapat se keluar dari e-sport begitu. Pengalaman dari yang ngana lia. Yang kita lia. Yang ngana lia dengan yang paling kan ngoni kan di belakang curhat-curhat toh. Ini dia so di mana? Dia so ada sini, sini. So tiba-tiba sentok so di tim tier 3, padahal dulu main di tim tier 1. Apa godaan terbesar kalau pro player yang so titik sama dengan ngana sih? Yang gampang sekali mau jatuh dong. Nanda sih. Mungkin karena terbuai, mungkin kalau so untung toh. Kan paling ada tuh yang begitu tuh. Bagaimana itu? Yang so juara satu terus, so, ah. Nanda. Itu kalau ML itu kalau juara, mau suka juara-juara terus itu. Nda mungkin mau bosan. Cuman kan begini, kalau misalnya di gameplay, kalau kita ja lia, cuy. Kalau Dota kan sudah paling itu kalau ngana so menguasai, ngana so menguasai terus itu. Tapi kalau di apa, Mobile Legend, biar ngana menang di early game, mid game, tapi kalau di late game ngana blunder, Blunder. Boleh mutar bale. Soalnya game cepat kok ML, kalau Dota tuh game lama tuh. Ada depe buyback, buyback lah. Iyo, buyback kong rumit kak kalau Dota, kan banyak depe faktor mungkin. Dan kan kalau Mobile Legend kan paling kan ngoni kan so pelajari begini, begini, begini. Depe buff mau begini, bla, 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 ya toh. Boleh tapi bahasa. Iya, pro player ini bukan dari sini, kan mesti bahasa mesti tinggi. Jadi sini bagaimana? Sehat-sehat, Bapak? Oh ya, torang baca pertanyaan netizen dulu ya, guys, ya. Ya, kapan masih ada yang bertanya begini, dang? Bang Sin, kiapa nda iko pelatnas? Kan ada iko. Kan ada iko. Coba, Sin, kasih tahu, Sin. Sudah no, ada iko no, mar nda tapilih, sudah. Nda tapilih, ya. Sportivitas lah, oh, iya, ya kan? Mungkin yang terpilih kan lebih baik. Oh, ya, yang terbaik mungkin. Yang terbaik buat negara ini. Negara, ya. Yes. Yang penting bawa, yang penting juara lah. Iya, yang penting bawa piala pa Indonesia itu so. Bukan piala sih, bawa gold medal. Gold medal, betul sekali, gold medal. Po, tanyakan pa Sin kiapa depe rambu selalu pirang. So jadi ciri khas sih, kita pernah bale warna hitam. Cuma dong bilang rupa masih kurang, Sin. Apa? Tuh, nyata fans-fans dia suruh se warna ulang. Oh, so apapun itu yang penting warna. Iyo. Ganti-ganti no. Oh, iya sih. So jadi ciri khas itu kalau di Slash, dan kalau gitaris Slash, tahu Slash? Ada topi, nah itu lebih sama dengan Sin. Tunjuk akang cara main Hayabusa. Wih. Sudah. Eh, Cok, ngana pernah top global? Semua pro player so pernah top global, masa nyanda? Semua. Ngana top global hero apa yang ngana ingat? Banyak kita top global. Banyak. Karrie. Karrie. Karrie, kita pakai Karrie. Karrie. Karrie, Hayabusa, Hayabusa. Helcurt, Lancelot, apalagi Granger, Granger. Gusion. Gusion. Ih, aduh, Gusion sudah mati sekali, mau pakai Gusion itu mah. Ngana top global itu. Oh, yang pro player, no. Udah banyak pokoknya. Banyak pokoknya ya. Di RRQ, Cok, ngana berapa tahun? Itu kontrak, itu kontrak atau gimana sih? Kontrak. Kontrak per tahun kah, per Per banyak tahun. Per banyak tahun. Pokoknya banyak ngana di RRQ. Iya. Ada kemungkinan pindah? Ada, Dok. Nah, kalau itu sih ndak tahu sih. Ndak tahu. Ndak tahu. Ke depannya bagaimana? Iya. Kan? Betul, betul. Jalanin aja dulu. Jalanin aja dulu, asik deh. Emang gue pikirin itu. Cok, ngana di Nimo kang ba-live. Nimo kontrak lagi. Kontrak. Berapa tahun? Kalau ta mo se total berarti 7 tahun. Kan pertama kan dua, dong se tambah lima. Dua tambah lima. Tujuh no berarti. Ngana sekarang umur berapa, Cok? 23. 23. Kalau dia 7 tahun, astaga, sampai 30. Sampai tua, 30 masih. Nggak, so sisa sampai sisa berapa eh? Sisa 5 tahun lah. 4 tahun lah, 4 tahun. Tetap lama itu. Lama. 4 tahun ngana mau. Mar nggak apa-apa, anggaplah kerja tuh. Iya sih, itu memang so kerja. Karena kan pro player, pro player itu kalau so ba streamer, itu so bukan pro player to. So pro player sekaligus konten kreator. So sama. Iya. Kalau pro player kan cuma orang yang bertanding dalam dan berlomba. Atau kalau so di YouTube begitu kan ngoni so konten kreator. Iya. Dan oh, sin subscribe, kita subscribe pasti juta-juta depe subscriber apa semua yang karena kasihan Sin, Sin. Nya ada pertanyaan, cuma mau bilang Sin ganteng sekali. Ih, sudah bini. Yang ganteng, tapi mulu bagai. Ayo kata, Cok. Kiapa sampe ngana pe nickname Sin? Oh, dari Dota. Nah, dari Dota. Itu memang langsung Sin to? Atau? Sin. Kan itu kan dulu kan Dota 1 kan tuh Ember Spirit, depe nama tuh Sin. Oh, ngana sudah dari situ. Ember Sin. Ember Spirit, kan tuh hero pe nama Ember Spirit. Oh iya, kata tuh yang bawa api itu. Iya, bawa api itu dia, panda itu. Ah, betul sekali. Betul. Jadi itu ngana pake ngana pe nickname. Iya. Sin. Sin. Tabawalah sampe di Mobile Legend. Tabawa. Sampe jalan dong pangge Bang Sin, Bang Sin, Bang Sin. Eh, di Manado nya ada Bang. Itu kok Bang Sin kok gara-gara dari tu Rek, wa, tu anak EVOS dang. Oh, EVOS yang Ah, tato, tato. Iya, dia bawa pangge bagitu. Jadi orang-orang so taiko-iko samua dang. Oh. Jadi so, sampe sekarang. Tapi ngoni antar player kan EVOS, RRQ kan ini rupa El Clasico tuh. Rame selalu di live. Rame. Tapi ngoni antar player batamang? Loh, bagate tiap minggu itu. Bagate tiap minggu? Bagate tiap minggu. Berarti memang sportivitas di atas segalanya. Memang dekat ke torang, dorang. Soalnya kan ja balibur saja di Bali bagitu sama-sama. Kalau pokoknya torang healing dulu ke Bali apa segala macam. Jadi, oh, ngoni semuanya batamang? Batamang dekat samua. Samua? Samua. Tanpa terkecuali? Mungkin ada sih tim-tim lain yang nintau bergaul dang, pasti ada sih. Yang Ada tim yang nintau bergaul ada? Ada. Paling kan banyak kan bocah-bocah no lab kan. Ah. Cuma di rumah dang, nda jaga keluar-keluar. Oh, betul. Dorang memang jago mungkin. Mar nintau bermain, apa, nintau bergaul. Dang. Betul sekali. Kalau bilang begitu, orang Manado salah, orang Manado pang bergaul, cuy. Iyo, torang ini kita, Kiboy, Skylar, Haik, oh, bergaul samua torang. Deng tim-tim laeng. Deng tim-tim laeng. Nda cuma di rumah-rumah terus. Berarti di MPL itu ada yang kutu buku? Ada. Ada? Ada. Ada, us. Mana mau bilang nama? Iya sih. Ada, sadar diri jo. Ada, ya? Ada, banyak. Kasihan. Mar iya sih, namanya game kan itu identik dengan anak rumahan atau anak yang memang nakal sekali. Dia mau lampiaskan di mana dia pe nakal, lebih baik bukan di kriminal, lebih baik dia buang di game. Nah. Cuma dang lebih enak dang kalau libur dang bergaul gitu. Iyo, kalau libur kan ngoni misalnya ngoni pe libur itu kapan sih kalau Hari Minggu. Pro player? Hari Minggu. Kalau ada MPL hari Senin. Depe libur? Iyo, karena kan MPL kan Jumat, Sabtu, Minggu. Oh iya, betul sekali. Iya, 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 betul. Depe libur hari Senin. Kalau ada MPL. Langsung buka kabar itu, "Di mana?" Iyo. Pukul 10 tanya, no. Biasanya mau tempat nongkrong di mana suka? Kalau di sana sih, ya paling rupa Paling Sayap Suci. Paling HW bagitu, Oh, paling, iya, no. Sayap Suci paling. Heeh, Sayap Suci. Sayap Suci. Iya, ada sayap. Nah, begini cuy, ngoni kan pe kerja kan di pro player begini kan identik dengan sosial media tuh. Ngoni kalau pas bermain, kong kalah, kong kalah, ngoni dilarang ndak lia medsos? Ndak juga sih. Kan kalau medsos kan pasti kan kalau ngoni kalah banyak sekali tuh bulian. Nah, kan beban kan banyak sekali di pundak nih. Itu makanya itu mental lo itu musti se biasa. Mental musti se biasa, betul. So resiko katu jadi pro player, ngoni dapa banyak doi, masa nimau orang mo bacot? Iya, betul. Kalau mo suka orang nimau bacot, jadi tim MDL jo. Iya sih. Atau main di tim tier 3 dang, turnamen-turnamen warkop bagitu dang kalah ya nyanda ada netizen mo bacot. Iya. Kalau so main di MPL ya memang so ready musti. Iya, karena dilihat semua orang. Iyo. Selain ngoni memang dapat doi banyak di situ, ya resiko, no? Resiko. Betul, betul. Ada ndak yang kena mental? Ya, ada sih, cuman ndak tahu mungkin siapa. Pasti ada. Yang sampai menangis? Itu kalau itu ke pas manangis sih. Kalo sampe manangis, jang sampe Sin dapa tau. Karena Sin mo bilang itu di grup. Ada sih yang manangis tuh di MPL. Iya, ada, ada, ada. Mar itu sih memang, mar ngana so biasa dengan beban moral seperti itu. Biasa, so dari 2019 ta ja iko-iko bagini. Oh iya kan paling, iya sih, dorang kan sama dengan netizen kan sama dengan apa ya? Kalau di saat ngana untung, ngana, weh, pucuk dingin, bla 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 bla. Di saat ngana kalah, oh, dong injang itu. Dong injang. Jangan ngoni. Makanya itu dia bilang kalau boleh mau untung terus, untung terus. Iya. Cuma kan ya setiap tim kan suka mau untung. Iya. Jadi setiap dorang kalah, dorang bakuat tantu mau untung. Jadi setiap ngoni untung, ada tim kalah yang belajar. Kiapa ngoni boleh sampe untung? Iya. Kan begitu terus depe circle tuh. Oh, begitu ya. Nah, kalau di dunia siapa yang kuat, Cok? Di dunia. Iyo, M World. Yang negara apa yang kuat? Kalau saingan yang di dunia sih cuman Indonesia deng Filipin sih paling kuat. Paling kuat sekarang Paling dua kuat. ini. Dari depe gameplay beda, beda jauh. Beda, gameplay beda. Pemilihan hero apa Oh, segala hero ya macam? Sama. Hero sama, baru gameplay beda. Gameplay beda. Pernah nggak momen di saat ngoni satu tim bakumpul begini kan meja, Ya. mo lia ngoni pe cara main satu-satu? Oh, iyo no, kata kalau Begitu tuh? Pas kelar latihan begitu, kalau pas kelar latihan. Atau pas ngoni kalah? Mau pokoknya kalau iyo pas kalah sih. Pas kalah tuh paling dapat veto. Jadi tong mo lia tuh tong pe kesalahan apa, bagaimana, tong pe gerakan bagaimana. Mar, pro player, kalau cuma pro player toh nyanda menghibur. Kalau sini tuh ada beda, menghibur. So, semua kan semua so bagitu sekarang. Kalau cuman mo di pro player rupa bagaimana ya? Sebenarnya ndak apa-apa sih. Cuman kan kalau sekarang orang kalau rupa mo ba stream bagitu ada peraturan sih di RRQ. Oh, kalau khusus RRQ ada peraturan? Iyo, musti juara dulu. Baru? Boleh mo ba live supaya dang kalau belum juara kong so mo fokus-fokus ba live. Betul, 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 betul. Harus juara dulu. Harus juara. Dan memang kan so juara. So juara. So boleh ba live. Iyo. Kalau Skyler belum. Belum. Dia so suka ba live dia, cuman ta bilang jangan dulu. Oh. Sudah jo, fokus jo dulu dang, supaya ada beban pikiran lain. Iya, betul. Kalau mo pikir ba live bantar, aduh, ta pe target belum tadusu no. Berarti kalau ngana mo masuk, kapan ngana masuk ulang masuk di tim RRQ? Rehat, ada rencana rehat berapa lama sih? Cuman ini no terakhir no season 10 main ulang. Main ulang. Mar nda, entah itu mo main di MDL atau di MPL, yang penting main. Yang penting mainnya nah. Soalnya rehat kwa sebenarnya cuma 1 bulan saja so cukup sebenarnya rehat. Sebenarnya. Iyo. Cuma ngana lebih pilih rehat sedikit lama karena iyo anak. Nda sih, nyanda sedikit lama sih. Cuman karena MPL tuh dorang ada se maso anak MDL tuh tiga orang. Oh. Jadi so full dang. Full. Jadi mau nda mau kita musti tunggu jo no sampe kelar. Oh iya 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 iya. Dan Lemon nyanda main tuh Lemon. Nah, berarti Skyler lebih jago berarti no. Dari Lemon. Iya, tinggal begitu depe Depe pattern begitu terus. Siapa yang jago main. Siapa yang jago, yang lagi on fire ini, betul. Pas season 8 siapa yang main, kita yang main. Nah. Ya, kita lagi perform bagus. Nah. Iya. Cuma begitu terus dang dia. Bang Sin, kira-kira dang, kalau kita ini anak muda, kita ini masih muda sekali, ini masih belasan tuh. Kita mo suka jadi pro player. Kira-kira mo hidup jo kita jadi pro player? Mo ada doi jo kita? Kita cuma pikir doi ini, mo ada doi nda di dalam? Kalau jago ya banyak doi kalau jago. Oh, itu jadi pelajaran. Iya, mo entah itu nda mo jadi pro player, tetap bakal banyak doi kalau jago. Soalnya kalau boleh jago. Boleh mo bajoki itu banyak doi mo dapa. Oh, betul, bajoki. Itu banyak itu. Kita dulu sebelum masuk RRQ, kita tuh ja bajoki tuh. Bajoki terus kan ya? Bajoki 1 bulan itu berapa puluh juta ja dapa itu. Puluhan? Joki? Bajoki. Wih. Soalnya kalau jago tuh orang pasti bakal mo suka bajoki pa ngana. Boleh sampe berapa akun yang ja bajoki? Kalau kita sih tu hari sih satu akun, cuma dang unlimited dang, dong se suruh main terus dang. Oh, ya, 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 ya. Berarti party terus kan? Musti party, masa kok solo kwa. Iya, betul. Kalau solo kan nda bisa tuh. Kalau solo kan. Yang mo jago main solo, iya, betul. Ada orang main solo kong jago. Iya, kok kebanyakan di kolom komentar, nah, yo, itu by one, by one, by one, solo. Bocah-bocah goblok itu. Iya, bocah-bocah goblok, by one, by one. Dota itu, Dota itu. Mobile Legends itu permainan tim. Iyo. Lima lawan lima. Bukan satu lawan satu. Goblok. Itu dia. Jadi depe pesan, kalau cuma pikir doi, kayaknya nyanda mo dapa deh. Skill dulu, skill dulu, skill nomor satu sih. Skill nomor satu. Iya. Oke. Atau nda, ada lagi. Apa? Kalau memang pintar di konten kreator. Bintang di konten kreator. Oh, kayak Pascol. Kayak Pascol. Dia memang walaupun skill kurang, Walaupun kurang sekali, tapi menghibur. Menghibur. Iya, betul. Bantu. Rupa ngana sih, sama sih. Ais, jangan begitu, Kak. Pro yang bilang. Jangan begitu, Kak. Sin, Sin. Udah, kasihan. Atau Mekelen. Jadi, yang penting menghibur dulu. Iya. Kalau ngana ndak bisa jual skill, ngana jual entertain. Iya, betul. Oh, betul. Itu saran dari torang pe Bang Sin. Ya, guys, ya. Untuk Bapak Yesaya Omega Armando Wowiling, saran buat pro player apa, saran buat adik-adik muda yang ingin jadi pro player di daerah Sulawesi Utara. Kalau di Tunggu, men, sorry tapotong. Banyak sekali yang fans pa ngana di sini, mar kan dorang gengsi. Oh, tinggi, iya. Toh. Tahu, tahu. Tahu tuh orang Manado pe gengsi tuh? Tahu. Biar dapa lia pa ngana, biar mo polote ni mata, mar. Iya, banyak kali kita begitu. Banyak begitu tuh. Atau ngana bajalang di Mantos, buka lagi, "Eh, sini, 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 cuki, tegur." Begitu, iya, iya. Ya kan begitu tuh orang Manado tuh. Dorang memang, walaupun memang dong suka sekali pa ngana, tapi kan dorang malu mo tegur. Nah, daripada mo tunggu dorang tegur, lebe bae ngana kase saran pa dorang. Langsung jo. Karena kita mewakili dorang pe gengsi, eh. Ih. Napa terus tanya pa Sin? Apa depe tips? Sebenarnya nyanda usah gengsi sebenarnya. Orang Jakarta saja dorang mo di tengah jalang, mo di tengah-tengah mall banyak orang, dorang langsung mo apa itu? Pangge bafoto apa segala macam. Mo cewek, mo cowok, mo bocah, mo om-om. Om-om, tetap langsung. Iyo. Bang Sin. Dorang langsung bilang lo kata. Ah, itu no, ya, salah satu. Ya, maka Manado itu ya wajar. Wajar. Dan kita dulu bagitu. Oh, iya dong. Mar kita dulu, walaupun kita gengsi, kita se ilang gengsi dang. Dulu tuh kita masih belum pro player bagini dang. Pangge foto pa dorang Lemon. Aduh, malo skali. Malo, ya, malo skali. Baku deng tamang-tamang yang Manado, eh, mau nyoba foto, eh. Ajo, sapa duluan? Ajo duluan. Dia alami, le. Iyo. Dia alami. Mar tetap torang itu tafoto, no. Walaupun malo-malo dang. Iya, iya, iya. Mar sekarang kan satu tim nih orang yang pangge bafoto, Cok. Itu sih amazing sih itu. Satu apa, ngana fans skali pa dorang. Iya. Akhirnya ngana satu tim deng dorang. Iya, sapa nyanda mo bafans pa Lemon pe, mar dia so dari dulu memang so terkenal skali. Kalau berbicara pro player kan dia jago. Dia kalau secara pertemanan dia bagaimana? Memang pendiam begitu kan dia? Iya. Memang? Pendiam, yang kalau untung cuma biasa. Biasa. Memang so depe orang sih memang so begitu. Karakteristik. Karakter begitu. Yang so begitu. Pantasan timbul stiker tuh biasa aja. Biasa. Itu memang dari Mobile Legends tuh yang suka keluar tuh. Depe stiker di ML berapa biji depe stiker? Banyak. Dua atau tiga depe stiker. Lemon, kan suka ya sekali Lemon. Jadi ngana pe saran pa dorang apa, latihan-latihan? Tuh, latihan. Latihan yang serius. Serius. Serius sih. Iya. Main-main betul-betul, jangan cuma terlalu banyak baku sedu ja bermain. Kita dari dulu sampe sekarang ini bermain, kalau ada orang ja ba-troll bagitu dang, teko ja veto. Teko ja veto, ya? Mo ta pe tamang, teko ja veto. Teko ja mo make akang, bermain butul pendo, jang ja biking saki kapala. Malas skali kita bermain deng orang-orang ja biking kalah bagitu. Eh, biking kalah bagitu, di saat orang suka mo untung. Kenapa boleh bermain begini? Betul, betul, betul. Berarti cari circle pertemanan yang memang mendukung ngana pe cita-cita yang mau jadi pro player. Contoh, biar ngana pe tamang dekat kong bodok, kalau mo ngana mo suka jago, sudah jang bermain deng dia, sudah batamang jo deng dia, mar jang usah bermain deng dia. Yes. Toh? Quotes of the day, ya. Biar ngana pe tamang itu, ngana pe tamang, kalau dia bodok bermain, sudah jo bermain deng dia, mar ngana tetap batamang deng dia, cari tamang lain. Eh, cari tamang bermain yang serius dang. Iya, betul, betul. Betul sih, iyo, itu salah satu saran itu. Iyo. Kita banyak kok, kita dari kan dulu bagitu kita. Dulu mah begitu? Di saat ngana bermain, so batamang, dia rupa, aduh, rupa pendo ini. Iya. Bikin party baru jo. Iya, toh, ganti baru jo. Betul. Berarti cari tandem party tamang yang jago, yang mendukung, for ngana mo belajar. Iyo, entah itu dia orang Manado ke, orang Jakarta ke, kan pasti kan di ML kan boleh batamang orang-orang toh. Iya, betul, betul, betul. Oke, jadi mungkin itu so terakhir, so, kang. Mo tanya pa torang pe Bang Sin, karena memang ini so lat. Bang Sin mo pulang. Thank you banyak, Sama-sama. Brother. Nanti baku dapa ulang torang, entah itu. Yang mo tanya, bilang mo tanya prediksi MPL. Oh, iya, oh, betul. Prediksi MPL. Kita lupa, Cuk. Kita lupa prediksi MPL. Kayaknya yang paling kuat sih Geek. Prediksi MPL. Bagaimana ini? Prediksi. Prediksi MPL. Tuh, ngana prediksi MPL Dengan M Ward. Eh, nda bisa. Eh, SEA Games, SEA Games, SEA Games. Kalau SEA Games so pasti Indonesia lah. Kalau Oh yes, sekarang mesti yakin. Iyo. Orang merah putih. Merah putih. Dari Indonesia, MPL. Kalau MPL sih kita nda bisa bilang kita mau ambe dua tim eh yang Ngana objektif ini. Dua tim itu paling persen paling tinggi itu baku dapa di final itu RRQ, eh sebenarnya tiga tim sih. Tiga. Tiga tim. Kalau bukan RRQ Onic di final atau nda Onic. RRQ Evos. Oh, jadi ngana pe prediksi kalau bukan RRQ Onic. Onic atau RRQ Evos. Atau RRQ Evos. Wih, itu ya prediksi dari Itu memang so pasti bakal terjadi itu. Pasti ini. Pasti. Pasti. Bah, kalau nda pasti, yang penting RRQ final. Oh, betul. RRQ final to the moon and back. Jadi thank you banyak, Sen. Oke, sama-sama. Sampai baku dapa ulang torang karena musim depan Sin mo Main entah MDL, MPL. Oke, thank you, Sin. Oke, siap. Thank you banyak.